La maison semblait différente quand il n'était pas là. Ce n'était pas exactement de la solitude, mais plutôt un vide étrange, un silence qui s'étirait un peu trop. Le tic-tac de l'horloge, le bourdonnement du réfrigérateur, les bruits lointains des voitures dehors. Rien de tout cela ne comblait l'espace comme le faisait sa présence. Mais il y avait un compagnon constant. Une présence inébranlable qui ne la laissait jamais vraiment seule, Scooby, leur golden retriever. Il n'était pas seulement un animal de compagnie, il faisait partie de la famille. Un gardien vigilant de son cœur. La première fois qu'elle comprit à quel point il la comprenait, ce fut un soir tranquille, le genre de soirée où la solitude devient plus lourde. Elle était assise, recroquevillée sur le canapé, feuilletant distraitement un livre qu'elle ne lisait même pas vraiment. Scooby, allongé à ses pieds, leva la tête. Il l'observa avec ses yeux bruns profonds, ceux-là même qui semblaient toujours comprendre plus qu'il ne le devrait. Puis, comme s'il avait pris une décision, il se leva, trottina jusqu'à la couverture posée sur la coudoir, la prit délicatement entre ses dents, puis revint vers elle. Avec précaution, il la lui tendit, la lui posant doucement sur la main. Un petit geste. Mais un geste qui fissura quelque chose en elle. « Tu es trop intelligent pour ton propre bien », murmura-t-elle en dépliant la couverture et en la tirant sur ses jambes. Scooby remua la queue une fois, puis grimpa sur le canapé, se blottissant contre elle. Elle passa ses doigts dans sa fourrure, sentant la respiration régulière de son corps chaud. C'était ce genre de réconfort silencieux dont elle ne s'était même pas rendu compte qu'elle avait besoin. À partir de ce soir-là, ils instaurèrent une routine tacite. Chaque fois que son mari s'absentait, Scooby devenait son ombre. Il adaptait son rythme au sien, lisait ses humeurs. Si elle soupirait un peu trop fort en cuisinant, il venait lui pousser doucement le coude. Si elle veillait trop tard devant la télévision, il posait sa tête sur ses genoux, lui rappelant qu'il était temps d'aller se coucher. Un soir, après une journée éreintante, elle rentra à la maison et s'effondra sur le canapé avec un gémissement de fatigue. Presque aussitôt, Scooby s'éloigna. Elle n'y prêta pas attention jusqu'à ce qu'il revienne une minute plus tard, tenant une de ses chaussettes douillettes dans la gueule. C'était ridicule. C'était parfait. Elle éclata de rire, un vrai rire, profond, du ventre, celui qui lui avait manqué toute la journée. « Tu penses que des chaussettes peuvent tout réparer, hein ?» Scooby remua la queue, laissa tomber la chaussette sur ses genoux, puis se roula en boule à côté d'elle. Peut-être que les chaussettes ne pouvaient pas tout réparer. Mais l'amour, cet amour silencieux, constant, inconditionnel, s'en rapprochait beaucoup. Ce soir-là, en se couchant, Scooby prit comme toujours sa place au pied du lit. Sa tête reposait sur ses pattes, ses yeux à demi clos mais toujours attentifs. Elle se pencha pour lui gratter derrière les oreilles. « Merci », chuchota-t-elle. Elle savait qu'il comprenait, d'une manière que les mots ne sauraient exprimer. Dehors, le monde continuait. À l'intérieur, elle était enveloppée dans la chaleur d'une présence fidèle. Les matins commencèrent désormais tous de la même façon. Elle se réveillait au son de ses pattes douces trottinant près du lit, un rappel subtil qu'elle n'était pas seule. Scooby était devenu bien plus qu'un simple compagnon. Il faisait partie intégrante de sa vie, s'intégrant parfaitement dans les espaces qu'il avait laissés. Elle sourit en se penchant pour lui caresser la tête. « D'accord, je me lève. » Il trottina devant elle, la queue fièrement dressée, comme s'il était content d'avoir accompli sa mission. Leur routine était simple, mais réconfortante. Une promenade matinale dans les rues calmes, l'air frais emplissant ses poumons, le rythme régulier des pattes de Scooby contre le trottoir, en cadence avec ses pas. Mais ce n'était pas seulement pour les promenades. C'était la façon dont il attendait patiemment pendant qu'elle préparait son thé, la tête penchée chaque fois qu'elle lui parlait, comme s'il comprenait chaque mot. C'était la manière dont il se blottissait contre elle lors des soirées cinéma, partageant le silence. Quand son mari était là, ces moments s'intégraient dans leur quotidien. Mais quand il s'absentait, il devenait autre chose. Quelque chose de précieux. Un soir, elle sortit un pot de glace, prit une cuillère et s'installa sur le canapé. Scooby s'assit à côté d'elle, la regardant attentivement. « Tu penses que tu mérites une bouchée, hein ?» Le taquinate elle. Elle lui offrit une petite cuillère de vanille qu'il lécha avec une lente appréciation. Puis, il posa sa tête sur ses genoux, comme pour la remercier en silence. Ils avaient désormais leur propre petit monde. Elle se surprenait à tout lui raconter. Sa journée, ses pensées, même des choses qu'elle n'aurait jamais dites à voix haute. C'était naturel. Comme parler à un vieil ami qui ne jugeait jamais, n'interrompait pas, écoutait simplement. Un soir, alors qu'elle lisait sur le porche, une tempête se leva. Le vent soufflait dans les arbres, les premières gouttes de pluie tapotaient doucement le toit, et le tonnerre grondait au loin.
D'ordinaire calme, Scooby se rapprocha d'elle, les oreilles dressées, les yeux scrutant le ciel. Quand le premier coup de tonnerre éclata, il se pressa contre ses jambes. Elle passa la main dans sa fourrure et murmura. « Ça va, je suis là. » C'est là qu'elle comprit. Combien de fois avait-il fait la même chose pour elle? Était là. Offert son réconfort, sans mots, juste par sa présence. Dehors, la tempête faisait rage. Dedans, ils étaient là, ensemble, dans une compréhension silencieuse. Elle ne savait pas si c'était elle qui le rassurait, ou lui qui la rassurait. Mais à ce moment-là, cela n'avait aucune importance. L'amour prend de nombreuses formes. Ce ne sont pas toujours de grands gestes ou des déclarations poétiques. Parfois, c'est un chien qui se blottit contre vous en pleine tempête. Une promesse silencieuse que, quoi qu'il arrive, vous n'êtes jamais vraiment seul. Son mari rentra tard dans la soirée. Le bruit familier des clés tintant dans la serrure brisa le calme réconfortant de la maison. Les oreilles de Scooby se dressèrent, sa queue s'agita instantanément alors qu'il courait vers l'entrée, accueillant son maître avec des bonds enthousiastes et des gémissements joyeux. Elle sourit en regardant leur retrouvaille, mais quelque chose en elle avait changé. Une sensation plus douce, plus pleine. « Tu t'es bien occupé d'elle, hein ?» dit son mari en riant, tout en grattant derrière les oreilles de Scooby. Le chien répondit par un battement de queue enthousiaste, les observant tour à tour comme s'il comprenait chaque mot. Le dîner fut rempli de rires et de conversations, mais son mari ne cessait de jeter des regards à Scooby, remarquant la manière dont il restait toujours près d'elle, suivant chacun de ses gestes. Enfin, alors qu'il s'installait sur le canapé, il lança un sourire en coin. « Bon, qu'est-ce qui se passe ici? Vous avez l'air de partager tout un monde de secrets. » Elle sourit en s'adossant. « Peut-être bien que oui. » Comme s'il avait compris le signal, Scooby posa sa tête sur ses genoux en soupirant de contentement. Elle passa machinalement ses doigts dans sa fourrure, un geste devenu naturel. Son mari hausa o ensurse. Alors, qu'est-ce que j'ai manqué, exactement? Elle pensa à tous ces petits instants, les silences comblés, les soirées films partagées, les pensées murmurées. Disonske. Pendant ton absence, Scooby et moi avons eu quelques rendez-vous spéciaux, dit-elle avec un sourire malicieux. Il éclata de rire, un rire chaleureux, facile. Ah oui? Je devrais être jaloux? Peut-être un peu, taquina-t-elle. Il a maintenant des standards assez élevés pour un petit copain. Scooby agita la queue, inconscient de l'humour, mais ravi de l'attention. Son mari secoua la tête, amusé. Mais derrière les plaisanteries, il y avait quelque chose de plus profond, une compréhension silencieuse. Plus tard dans la soirée, alors qu'elle rangeait la cuisine, il s'approcha d'elle par derrière, enlaçant doucement sa taille. « Je suis content qu'il ait été là pour toi, » murmura-t-il. « Je déteste partir, mais savoir que tu n'étais pas seule. Ça veut dire beaucoup. » Elle se retourna pour le regarder. « Ce n'est pas juste un chien, » dit-elle doucement. « C'est la famille. » Il acquiesça et déposa un baiser sur son front, avant de sortir un petit objet de sa poche. « Alors je pense qu'il mérite ça. » Elle le vit sortir une médaille en argent gravée du nom de Scooby, accompagnée d'un petit cœur. Son souffle se coupa un instant, une chaleur douce se répandant dans sa poitrine. Avec tendresse, son mari attacha la médaille au collier du chien. Scooby, complètement inconscient de la signification, remua simplement la queue, heureux d'être au centre de l'attention. Elle cligna des yeux, chassant la piqûre soudaine dans son regard. « Tu vas le gâter » murmura-t-elle. « Tant mieux » répondit-il avec un sourire. « Il le mérite. » Comme s'il comprenait que quelque chose de spécial venait de se passer, Scooby se pencha contre eux, son corps servant de pont entre deux. L'amour ne se disait pas toujours avec des mots. Parfois, il se révélait dans ces moments silencieux, ces gestes simples, et la chaleur d'un cœur fidèle. La soirée était calme, du genre qui ralentit le temps de la plus belle des façons. Elle était assise sur le porche, une tasse de thé chaud entre les mains, regardant Scooby allongé à ses côtés, la tête posée sur ses pattes. Son mari était à l'intérieur, finissant un peu de travail. Mais elle et Scooby avaient retrouvé leur silence familier, cette paix que seuls eux semblaient comprendre. Elle se pencha pour caresser son pelage, effleurant le métal froid de la nouvelle médaille. « Elle te va bien » murmura-t-elle. Il leva légèrement la tête, ses oreilles frémissant au son de sa voix, avant de la reposer avec un soupir satisfait. Son cœur était plein, d'un amour différent, un amour qui n'avait pas besoin de grandes démonstrations ni de mots extravagants. Il résidait dans la manière dont Scooby ne la quittait jamais, dans sa présence, dans son écoute silencieuse. Son mari sortit sur le porche,
s'étirant en observant la scène. Il sourit, attrapa une couverture et la posa doucement sur ses épaules avant de s'asseoir à ses côtés. Scooby leva la tête, les regarda tous les deux, puis, avec un soupir profond, se blottit contre leurs jambes. « Je crois qu'il nous revendique, » dit-il en riant doucement en caressant la tête de Scooby. Elle sourit en se penchant contre lui. « Je crois qu'il l'a toujours fait. » Les étoiles scintillaient doucement au-dessus d'eux, un rappel silencieux de la petitesse et de la beauté de leurs moments partagés. L'amour se cachait parfois dans des lieux inattendus, dans un battement de queue, dans la chaleur d'une présence discrète, dans l'acte simple de rester. Son mari bougea légèrement, entrelaçant ses doigts avec les siens. « Tu m'as manqué, » dit-il doucement. Elle serra sa main. « Toi aussi, tu m'as manqué. » Scooby, comme s'il ressentait la tendresse dans l'air, roula sur le dos, les pattes en l'air, réclamant de l'attention. Ils éclatèrent de rire, un rire léger, libéré. Elle se pencha pour lui frotter le ventre. « Et toi ?» murmura-t-elle, « merci pour tout. » Il ne comprenait pas les mots, pas comme les humains. Mais la façon dont il enfouit son museau dans sa main, la façon dont sa queue battait contre les planches du Porsche, c'était suffisant. Son mari l'observait, une admiration tranquille dans les yeux. « Je crois qu'on a eu beaucoup de chance avec lui, » dit-il. Elle acquiesça. « Oui. Beaucoup de chance, tout simplement. » La nuit s'étirait, les enveloppant comme une étreinte familière. Ils restèrent là, tous les trois, dans un instant si simple et pourtant si plein. Et dans cet espace, dans ce silence, l'amour n'était pas seulement un sentiment. C'était quelque chose de réel, de visible, de tangible. Quelque chose qu'ils tenaient entre eux, stable et inébranlable.